Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat qutbil bidayati wan nihayat. Khalifatillah fi khazainil ardi was samawati wa ala alihi wa sahbihi ma damatis sadat wal qadat. Salatan taftahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad. Wa barik lana biha fi umrina wa bi rizqina fi awladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد ونجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات ولي الحسنة وقضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. الباب الأربعون, bab yang ke-40, halaman 60 yang di pinggir. Al-babul arba'un, bab yang ke-40, yang terakhir babnya lah. Fi fadilati sabri, pada menyatakan keutamaan sabar. Indal musibati, ketika menerima musibah. Halaman 60. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, qala an-nabiy alaihi salatu wasallam, nabi kita bersabda, as-sabru, bermula sabar itu inda sadmatil ula, ketika hantaman pertama, ketika awal-awal pamulaan atau pamulaan karena musibah itu nah, yang pamulaan mendengar, pamulaan melihat, pamulaan merasa, ketika hantaman pertama itu atau pukulan pertama itu yang disebut ujian sabar tuh di situ. Amun sudah saminggu sabar ya aja. Waktu yang seminggu sebelumnya itu bermain terus, lain sabar itu. Jadi sabar itu yang dapat nilai pahala yang ganal itu ketika di hantaman pertama itu. Wa qala alaihi salatu wasalam, nabi kita bersabda, "Lau kana sabru rajulan, lakana rajulan karima." Seandainya, ini ujar Nabi, apa seandainya sabar tersebut berwujud laki-laki, maka laki-laki tersebut adalah laki-laki mulia. Nah, jadi sabar itu sifat yang bagus, yang mulia. Ada di hati seseorang, maka orang itu terumpat jadi mulia. Seandainya sabar itu berwujud laki-laki, maka laki-laki itu pun mulia. Nah, artinya tidak ada sabar di hati seseorang melainkan orang tersebut menjadi mulia. Nah, itu pengertian sabar. Tentu sabar ini adanya sebab ada musibah. Mun kada ada musibah, lain lagi ya kalau nyaman harus sabar aja aku ya. Nah, kada mau. Ini rezeki ganal, sabar aja kita aja. Kada mau ya kalau. Nah, ini kan kada berezeki, dapat musibah, berjualan kada payu, nah di situ ada sabar. Jadi seandainya sabar itu berwujud laki-laki, maka laki-laki mulia. Wa qala alaihi salatu wasalam, nabi kita bersabda, "Idza ahabballahu 'abdan", apabila Allah sudah mencintai seseorang hamba. Ahabbatu fi'il madhi, apabila Allah sudah menjadikan seseorang kekasihnya. Nah, amun belum jadi kekasih Tuhan, biasanya keadaan kayak ini dulu. Jadi bila Allah sudah menjadikan seseorang kekasihnya, sudah mencintai lawan orang tersebut, ibtalahu, maka Allah uji orang tersebut. Ibtala tu fi'il madhi, ada huwa, kembali kepada Allah. Hu jadi maf'ul bihnya. Maka Allah menguji akan orang tersebut bibalain, dengan bala, la dawa lahu, yang kada ada penyembuhnya. Nah, sakit kepala, banyak orang berjual obatnya, itu ada musibah, belum lagi ujian. Sakit kepala, aku ini diuji Tuhan ya. Sakit kepala aja karena banyak obatnya. Amun yang ujian itu tuh ngalih mencari obatnya, kada sembuh-sembuh. Nah itu yang naran yang ciri dicintai Allah Ta'ala. Amun imbah sakit langsung berobat langsung sembuh, belum lagi. Nah, kada ada sabarnya narannya itu. Kada ada perihnya sabar itu nah. Nah, tapi mun berobat kemana-mana kada sembuh, ka Banjar kada sembuh, sampai yang ke langit pertama juga kada sembuh juga. Nah, ini narannya diuji
amun garing baubat langsung sembuh, belum diuji lagi nih tuh. Jadi yang naran dicintai oleh Allah tuh kita tuh dapat musibah tetapi kadada penyembuhnya. La dawa alahu. Fa in sabara amun inya kawa sabar. Istabahu maka Allah pilih inya menjadi orang pilihan, menjadi kekasih Allah. Nah, kenapa seseorang tadi berdiuji dengan sebuah bala, misal penyakit, lalu kada sembuh-sembuh, itu didikan dari Allah sebenarnya untuk orang ninto. Kalau kita misalnya penyakit langsung sembuh, belum dididik lagi, artinya masih normal kayak biasa aja. Nah, tapi bilanya kada sembuh-sembuh, didikan Allah hendak mengungkai bahwa yang menyembuhkan itu Allah, lain ubat. Buktinya ini kada sembuh-sembuh. Baurut kasana kamari tatap ya penyakit. Berarti Allah hendak mengungkai rahasia dari segala rahasia, yaitu yang sebenar-benar menyembuhkan hanya Allah. Bagi orang yang berobat kemana-mana kada sembuh-sembuh, ini merasa hikmah nih tuh, merasa benar. Amun kita pang misalnya garing berobat langsung sembuh, belum tentu lagi keyakinan itu bujur pintangan situ. Bisa aja kita masih menganggap yang menyembuhkan itu ada andil dari obat. Nah tapi kalau kemana-mana kunjuk-kunjuk kada sembuh-sembuh, nah maka aja kita kada ada lain lagi Tuhan lain pianai lagi yang menyembuhkan. Nah tak ungkap ucapan itu memang asli dari perasaannya seorang, karena inya mengalami seorang kemana-mana kada sembuh. Masalah misalnya kada mau masalah itu tuntas, nah, kasih itu kesana kamari kahulu kahilir kada mau tuntas bertahun-tahun. Nah, akhirnya inya hanya raun Allah Taala berucap pian aja lagi Tuhan aja. Nah pian aja lagi Tuhan ini nah kejujuran hati bagi seseorang yang sudah merasakan. Nah artinya dasar Allah yang menjadi penyelesai masalah itu Allah Ta'ala. Nah kita bermasalah sedikit, ada yang menolongi tuntas, bermasalah ada yang menolongi tuntas. Belum tentu kita menganggap hanya Allah yang menuntaskan masalah, jangan-jangan ada taumpat makhluk di situ penyelesaiannya. Nah jadi ini maksudnya, bila orang tadi dicintai oleh Allah, maka Allah uji dengan sebuah musibah yang tidak ada jalan keluar baginya. Nah, artinya lawas lagi hanya ada jalan keluarnya. Fa'in sabara munya sabar. Nah artinya di situ ketahuan sabar kada. Bila sabar bang idzabah, nah, maka idzabahu, maka Allah jadikan orang tersebut mujtabah. Mujtabah ini artinya yang dipilih. Nah, yang dipilih, diciri Tuhan nih, jadi Allah Ta'ala hendak kujadikan orang khusus kok. Wa in radiya amun inya pangridha, amun inya ridha. Nah, ridha ini tinggi dari sabar posisinya. Kalau sabar nih masih ma'arif, muntung berdiam bang, hati kawa kada berkeluh kesah, sabar tuh. Tapi mana hani kada kawa takurihing, nah sabar. Mun takurihing kada kawa, tapi alhamdulillah hati itu kawa aja tenang. Imbah nintu pulang muntung kada berkeluh kesah, sabar benarnya. Tapi jangan disapa dulu, kada kawa takurihing. Nah itu sabar. Amun radiya ini lebih tinggi dari sabar. Inya kawa takurihing dan kawa tatawa mengalakak. Tahu kawa tatawa mengalakak. Tadi itu kada kawa mengalakak tatawa. Ada ini kawa radiya nernya. Nang kayak guru di Metapura lah, pimpinan bahari. Kebakaran rumah Sidin, makanya dibangun. Tatawa Sidin mengalangkang. Orang radiya itu tertawa sih dia mengalangkang. Nah amun kita bisa kada kau tertawa, manjar tuntung maulah. Tak paling kawa sabar, itu kan ngalih juga dulu. Sabar tuh bisa muntung anu dulu. Nah makanya nyamun itu cuma mandak lilin babarang ya, lah bermain kok. Ada dulu yang disalahkan samingguan dulu yang anu nek. Nah itu kada sabar neranya. Sabar nih muntung kada ada menyalahkan makhluk. Berdiam aja, walaupun dari sisi syariat itu tetap aja berlaku. Tetapi apabila sudah terjadilah. Kadang yang disalahkan di situ. Yang kawa sabar itu kawa inya memandang hikmah di balik kejadian tersebut, lalu inya kawa sabar. Nah, kawa kada berkeluh kesah, berdiam, hati tenang, tapi masih
masih kada kawat takurihing. Nah itu sabar darahnya. Jadilah ada orang mendapat musibah, bamamai disabari orang, aku sabar aja bengulai aja. Nah itu tuh lain-lain sabar, aku sabar aja bengulai aja. Aku nih guru sabar tahulah aja, bamamai sidin. Itu lain sabar nih, itu mengaku aja sabar darahnya. Jadi sabar nih inda sutmatil ula, ketika pukulan pertama. Nah, kawa berdiam, jangan menyalahkan siapa-siapa, dan hati kawa tenang. Nah, kayak apa caranya supaya tenang? Nah, dalam sini dikisahkan lah di sini kita baca sedikit wabil hadis yang di dalamnya. Tetamulah imbah judul di bawah wabil hadis ya lah. Wabil hadis dalam hadis ma usiba abdun bi musibatin illa li dzambin lam yughfar illa biha. Nah, ini. Dalam sebuah hadis tidak ditimpakan satu musibah kepada seorang hamba. Ma usiba abdun bi musibatin. Tidak ditimpakan seorang hamba dengan satu musibah illa melainkan ada hikmahnya. Apa itu? Li dzambin, karena ada dosa di diri orang tersebut, lam yughfar, yang kada terampunkan, illa biha, melainkan dengan musibah itu yang dijulungi Tuhan. Nah, sekarang kita hendak membawa dosa ke kubur kah? Hendak bersih kah dari dosa? Asal kita mau berpikir ke situ, kawa sabar. Ini tidak dijulungi kita musibah, melainkan Allah hendak membersihi kita dari dosa. Amun kita berucap astagfirullah, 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 belum tuntung bersih lagi, kecuali illa biha. Nah, jadi illa li dzambin lam yughfar illa biha, kecuali memang orang tersebut ada dosa yang hendak dibersihi, dosa tersebut lam yughfar, kada diampuni, kecuali biha, dengan musibah yang Allah julung. Nah, jadi kita mengerti ya, oh paham, Allah Ta'ala hendak menyikat sikat orang dulu, lawan sikat biasa pindah kada lingis, sikat haduk pindah kada ungal-ungal, sikat kawat. Nah, sikat orang di luruk orang lawan rinso pulang, no maka bom bisa jual lagi orang lawan bom dirandam orang pulang. Nah, ada yang seminggu orang merandam, imbahnya itu hanya dikacak-kacak orang, diparah orang dedai orang, hasilnya apa? Harum, bersih ya kalau. Nah, cakanya baju itu bamuntong bisa baku ciak deh itu. Padih aku aja dituang lonorin so padih matanya ya kalau. Nah, cuma nya kada bamuntong berdiam aja nya. Jadi baju ini bersabar jonya tahunya. Bersifat sabar jonya kada baku riak ya kalau. Nah, betul pulang dikacak-kacak oh ya kalau aturnya tuh kesakitannya tuh. Nah, tapi nya sabar. Tada hulu baju makan sabar pada kita. Nah, betul di parah orang pulang. Cakanya inya kada sabar bakuriak tuh. Betul dijemur orang pulang. Cakanya kada sabar bakuriak juga. Aduh, kepanasan ya, cuma inya sabar. Imbah tuh karing, bersih, dicium harum. Nah, itu hikmahnya. Jadi pertama dulu, memang dosa yang hendak Allah bersihi di diri seseorang lalu dijulungi Allah musibah. Berarti hakikatnya Allah menjulungi musibah karena cinta sebenarnya. Karena cinta. Pian biasa anak baku calak mahanya igat bedaki semingguan kada mandi. Hakun pian kayak itu. Kada hakun pasti pian mandi. Maka kadang mucil, kada hakun mandi kadang-kadang. Nah, pian paksa tuh. Oh, pian simbur, pian sikat segala macam. Pinanya model kayak menghukum makan ya, model kayak menyiksa. Pinanya padahal membersihi. Nah, kita membersihi mama yang membersihi si anak itu karena ada cinta. Cakanya kada ada cinta bapak mandi segala macam, menyikat segala macam. Nah, itu. Jadi asal kita paham Allah menjulung musibah nih karena hendak membersihi, karena Allah cinta lawan kita, kawatanang hati. Satu. Nah, yang kedua au darajatin atau kepada dambin yang masih yang lihat dalam tu. Au darajatin lam yakun yablughuha illa biha. Nah, ini memandangkan sini pulang bertambahi kita kawa sabar. Atau karena ada satu derajat yang hendak Allah julung ke kita, lam yakun yablughuha, yang kita kada bisa mencapai derajat tersebut illa biha, melainkan dapat musibah dulu. Nah, hendak orang naikkan pangkat
Tapi kita dengan amaliyah kita kada kawan naik pangkat. Dengan ibadah kita kada kawan naik pangkat. Tapi Allah hendak menaikkan kita ke pangkat itu. Allah julung musibah. Sama nang kaya ujar ubuhan al-hikmah lah. Nang kaya Sayyiduna Ali kan kutila maktulan. Sayyiduna Umar maktulan. Ya kalau terbunuh. Nah, kenapa ujar ubuhan al-hikmah mereka bukan berarti terbunuh, Allah membiarkan kekasih-kekasih Allah terbunuh seperti itu. Itu memang ada hikmah yang besar. Jadi Allah hendak mengangkat derajat mereka ke derajat yang tinggi, yang tidak dicapai melalui jalan yang seperti itu. Nah, itu maksudnya. Jadi dua yang kita pikirkan waktu dapat musibah. Pertama, Allah hendak memberasihi dosaku, kada terbawa ke mati itu. Yang kedua, Allah hendak mengangkat derajatku, bisa di dunia atau kena di akhirat derajat tinggi. Amun menggandang ninto kada apa aja. Anu apa nih? Bungkusnya nah hambau tahi ayam. Ya kalau tapi mun kita kaca-kaca karas sekalinya dibuka sedikit intan. Kan biasa aja. Paling setumat kabauannya kalau tapi dalamnya intan biasa aja cager sugih yo. Mau kacak bener lawan musibah, lawan yang tahi yang karung kadut tahi ayam dan ini kacak bener karena dalamnya pang intan. Nah, asal paham dalamnya intan, kada malapas lawan kacakan yang kadut berbau tahi ayam tadi. Padahal tahi ayam, tahi sapi, tahi tikus macam-macam tuh tajapai dipalit orang di kadut tadi, tapi kita kenapa kada melapas? Dalamnya intan nangai. Nah, itu maksudnya narannya. Jadi dalam musibah itu ada anugerah ni intannya kita. Nah, kembali ke asal pun ke pinggir. Wa in radiya istafahu, apabila inya ridha, nah maka Allah jadikan wali pilihan, jadi mustafa. Nah, arti mustafa ini orang yang sempurna mutabaah dengan Rasulullah juga, mustafa juga. Nah, bagus ya naran anak Muhammad Mustafa, ya Allah. Wa qala alaihi salatu wasallam, Nabi kita bersabda, ma tajarra'a ra-nya bertasydid lah. Ma tajarra'a 'abdun jur'atan afdalu 'indallah min jur'ati ghaidin qadamaha ibtigha'a wajhillahi ta'ala. Tidak ada meneguk atau meminum satu hamba akan satu tegukan atau satu minuman afdalu yang lebih afdal indallah di sisi Allah min jur'ati ghaizin daripada meneguknya atau menahannya. Ghaizin itu satu kemarahan. Nah, yaitu meneguknya satu kemarahan, qadamaha yang dia tahan akan kemarahan tersebut. Nah, artinya wayah marah, wayah sangkal, wayah pusang, kawa ditahaninya kada diucapakannya. Kada diucapakannya, kawa ditahaninya. Sebab kenapa kau menahaninya mengganang yang dua itu bang? Misalnya diganggu orang atau dihina orang, kawainya kada membalas, kada mahan itu artinya ditahaninya. Kenapa nya menahani? Ibtigha'a wajhillahi ta'ala, semata-mata mengharap keridhaan Allah. Nah, ini dalil alasannya lah. Karena inya mengharap keridhaan Allah. Ada orang menyambat kiri kanan segala macam, ujarnya asal Allah ridha aja selesai sudah, ada apa? Kada kulayani orang menyambat kiri kanan. Nah, imbah itu pulang. Padahalnya cakanya inya hendak sarik kawai juga. Cuma sarik itu ditahaninya, kada dilampiasakannya. Kenapanya kada melampiaskan tersebut? Ibtigha'a wajhillah, karena mengharap keridhaan Allah. Itu afdalu, paling afdal indallah di sisi Allah. Nah, ulang lagi lah. Wa qala alaihi salatu wasallam, Nabi kita bersabda, matajarra 'abdun jur'atan afdalu indallah min jur'ati ghaidin ghadamaha ibtigha wajhillahi ta'ala. Nah, jadi yang paling afdal isi parut seseorang tuh nah. Lah, isi parut seseorang yang paling afdal adalah ketika inya manahani sesuatu, kau bersabar, kada melampiaskan, tetapi karena semata-mata mengharap keridhaan Allah. Nah, itu. Bisa ini contohnya nah. Orang ini nah sembahyang sunat 2 rakaat duha misalnya,
bahkan 8 rakaat, bahkan 12 rakaat, bagus keadaan itu. Masuk artinya jadi awaknya ya kalau. Nah, tapi yang seikung ini kada sembahyang dua. Misal yang seikung semula pulang mengaji, baca Quran seharian itu tamat. Yang di situ pulang puasa. Yang di situ pulang baca ini baca itu segala macam. Nah, yang ini kada bacaan. Tapi nya kawa manahani kada bamamai. Kawa manahani, kawa menyabari diri, kawa menyudahi diri, kada menyalahkan siapa-siapa, kada sarik. Padahalnya kawa aja menampiaskan itu. Cuma nya berdiam. Kenapa nya berdiam kada mempermasalahkan? Ibtigha wajhillah. Karena semata-mata mengharap keridhaan Allah. Ada bahasa sarik, berarti orang dapat musibah. Kawanya berdiam, ini afdal indallah, lebih afdal di sisi Allah daripada orang-orang yang banyak beribadah tapi kada kawa sabar. Nah, itu maksudnya. Tuntung 2 rakaat pulang berdiri, 2 rakaat pun sampai 12 rakaat di masjid. Keluar pada masjid hilang sandal bamamai setengah hari. Nah, paham lebih nih. Ini lalu abdal yang kada sembahyang tadi kawainya bersabar gara-gara apa? Ada juga masalah, manusia itu pasti ada masalah masing-masing, kada sama. Yang seikung masalah kehalusan, seikung masalah keganalan, macam-macam ya. Kalau masalah bertentu kehalusan masalah. Setengah jam menggoyang, ojer yang bini masukkan kak aja. Ojer yang laki apa masuk ini sudah setengah jam dia menggoyang. Nah, ada kerasaan yang bini. Nah, kan masalah nih, paham lebih nih. Nah, nggak ada paham berdiaman dia sudah. Ada juga yang kaganalan. Bila membuka yang laki histeris, yang bini nih takutan. Hah, ada juga kaganalan. Nah, kaganalan itu masalah juga. Jadi masing-masing manusia tuh ada masalahnya masing-masing. Nah, kawa berdiam bersabar ini lebih afdal daripada beribadah sembahyang sunnah, puasa sunnah, tapi nya kada sabar. Nah, jadi kita jangan melihat orang menunjuk kada puasa lalu aja. Orang Rajab, orang puasanya kada puasa, ya. Orang yang puasa Senin Kamis kada puasa. Nah, belum tentu afdal kita dari inya. Siapa tahu inya mamalakan di sini. Nah, kita makan bujur pamuasa tapi pamamayan bener. Kada kuasa sedikit cilaka ya. Nyumpah menggetar tuh bang. Rumah aja beguyang. Bila sudah menyumpah nih tuh. Nah, jadi afdal di sisi Allah kalau kita manahan sebuah kalau kesah. Walaupun sategukan kalau kesah itu kita diam makan aja kada berkisah-kisah ya. Wa qala alaihi salatu wasallam, Nabi kita bersabda, as-sabru wasiyatun min wasayallahi ta'ala fi ardihi. Nah, bermula sabar itu adalah satu wasiat dari wasiat-wasiat Allah di muka buminya. Nah, jadi Allah Ta'ala berisi wasiat banyak. Di antara wasiat Allah yang penting, bersabarlah, jar Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala itu setiap menjulungi kita sesuatu, ada pesan di situ. Stempelnya tadi wasiat, bunyinya usbir, bersabarlah, jar Allah Ta'ala. Makanya kita beringgih, dapat musibah inggih. Nah, angka itu. Inggih itu bahasa kita, kalau ke translate ke bahasa Arab, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi rabba, aku ridha Allah yang mau urus kehidupanku. Sihat, garing, susah, miskin, musibah, nikmat. Itu maksud raditu billahi rabba tuh. Man hafidhaha, barang siapa memelihara akan wasiat sabar ini, naja, maka dia selamat. Jadi orang yang kada selamat itu kada kawa sabar, maka kada selamatnya ini di dunia dan di akhirat lah. Sebab kenapa sabar ini hukumnya wajib, termasuk kewajiban hati. Sabar ini termasuk kewajiban hati. Ternyata kita kada sabar, berdosa. Sudah sakit tertimpa tangga, sudah jatuh tertimpa tangga, dijajak hadangan lalu. Sakit lagi lo kok. Makanya lalu berdiam pulang di situ, berduduk pulang. Oh my, pas tak kamu haburit hadangan pulang. Artinya kan sudah sakit kayak itu. Kita ini kan bila sudah Allah mentakdirkan, kada kawa kita menghindar. Menghindar kada kawa. Ternyata
sudah karena musibah kada sabar tadubul. Nah maka itu lebih baik kita sabar dapat musibah daripada kada sabar. Cuma caranya tadi ingatakan yang dua tadi. Nah makanya ujar guru Bahari itu yang dua tuh diingatakan berdahulu. Oh aku ini banyak dosa, Tuhan hendak menghapus dosaku. Oh aku ini derajatku ini di sisi Allah jauh benar. Orang jauh lain orang parak. Allah hendak memarakakan dengan Allah Ta'ala, hendak diparakakan sidin ke rahmat sidin. Nah maka mun paham nang itu kawa kita sabar. Jadi rancak-rancak kita mentapokurakan itu nah. Caka ibaratnya itu sedia payung sebelum hujan. Jadi ketika hujan sudah berpayung. Nah. Man hafidhaha barang siapa memelihara wasiat sabar naja selamatnya. Selamat di dunia, selamat di akhirat. Pemahamannya tuh nah, wa man dhayyaha barang siapa menyia-nyiakan dhayya ya nya bertasdid. Man dhayyaha barang siapa menyia-nyiakan wasiat sabar artinya kada memperhatikan sabar. Halaka fil madini pastilah inya binasa. Bil madi itu ditahqiq artinya pasti binasa. Binasa di dunia, binasa di akhirat. Amunnya kada kawa sabar nih tenang. Jadi berdosa tuh. Jadi kada sabar, bertaubat kita lawan Tuhan. Sebab itu sebuah kemaksiatan hati. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda auhallahu taala ila Musa ibn Imran alaihi wassalam. Allah taala mewahyukan kepada Musa ibn Imran alaihi wassalam, ya Musa wahai Musa. Nah, ini Nabi Musa nih, man lam yarda barang siapa lam yarda kada ridha jar Allah nilah. Oh Musa jar Allah. Man lam yarda barang siapa tidak ridha bi qadai dengan pengaturanku. Nah, dengan pengaturanku jar Allah taala takdirku nih. Dengan susunan aturanku kada ridhonya. Walam yasbir ala balai dan inya kada mau sabar atas musibah yang kujulung lawan inya. Lam yasbir ala balai kada sabar atas balaku. Yang ketiga pulang walam yaskur na'mai inya kada mau bersyukur atas nikmat-nikmatku. Dapat nikmat kada bersyukur. Nah syukur itu ada rukunnya, 4 rukunnya. Nah, bila kada menjalani rukun syukurnya itu kada kau dipadahkan bersyukur. Maka munnya bersyukur dapat nikmat kada, bersabar dapat musibah kada, ridha kada jua. Fal yakhruj maka hendaknya orang tersebut keluar jar Allah taala. Diusir Tuhannya keluar jar Allah taala min baina ardi wa samai antara bumi dan langitku. Kemana kita berjajak ya kalau mun suruh orang keluar kemana berjajak? Wal yatlub dan hendaknya orang tersebut mencari lahu untuknya rabban Tuhan siwai selain aku. Nah, cari Tuhan selain aku jar Allah taala. Nah, mun kada sabar bisa lang kayak contohnya nah. Asal kita mengambil contoh nih supaya mudah paham. Jadi segala sesuatu yang kita kehendaki itu kadang kada kabul. Bukan berarti kada kabul, belum saatnya. Maksudnya belum wayahnya. Kita nih lapar misalnya, orang berjualan kadada, lalu bermasak, ya kalau bermasak, mahadangi masak tuh ada kada waktu, mahadangi masak nasi ini ada kada waktu, kada mau baris langsung masak kan mau ya kalau ada waktu mahadangi dulu. Nah, amun kita kada sabar, cak ibarat membuat nasi kah mana tuh yang mejekom tuh kah, membuat ke situ lang kita kada sabar langsung dikaut, tak kaut beres. Ya kalau apalagi kita kada memasak, yang memasak nih orang misalnya bini kan yang memasak misalnya, yang laki mahadangi banyak aja, masaklah aja. Lawasnya aja, hanya mengisai beres dia bini. Sudah protes. Betul dibuat yang bini pulang. Kata ada waktu nih tuh, cakalinya bamamai ya, kelebatan ini mau aja. Siapa tuh yang kada bagus dilihat? Membuka pulang, mengaut makan, beres yang dimakannya. Nah, kada sabar. Jadi ujar yang di dapur hadang, belum masak. Nah, gitu. Amun dijulung wah ini juga tak kau takan beres.
Nah, itu. Atau contohnya tuh. Artinya segala sesuatu perlu mahjatakan sabar. Kenapanya hajan itu tuh bila sabar naja pasti untung. Balu mau ya bahira mahjan, hai pikirkan ya. Duduk mencungkung nah di WC. Napa aja bini, marang kita mulai aja. Sarik. Sudah tahu anak bahira nih, tahu di pulang aja. Udah kan marang kita baik. Tapi kenapa lawasnya aja? Iya, mungkin mahjan aja. Takutnya bini pian bahira kah? Kadapang aja. Nah, jadi bini bungulan naranya enggak ini cara. Ada anak bahira mahajan. Ada aja wayahnya pian dasar anak bahira, dasar permisi lunah aja aku nak ke dalam aja. Dasar wayahnya. Kada kalau ditahan-tahan. Wa qala alaihi salatu wasallam Nabi kita bersabda al-sabru 'indal musibah. Sabar bermula sabar ketika musibah bitis mi'ati darajatin. Nah, itu 900 derajat diangkat Allah taala. Wa qala alaihi salatu wasalam. Nah, jadi ngatakan yang dua tadi ya kalau Nabi kita bersabda pulang sabru saatin. Bermula sabar sebentar. Satu mat di kita. Sabar satu mat aja sabar. Apabila paharatan hidup aja kita tuh sabar. Mau sudah mati sampai sabar ya Allah. Nah, sabru saatin. Sabar sebentar. Khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isi-isinya. Nah. Wa qala alaihi salatu wasalam, sedikit lagi lah. Nah, as-sabru ala arbati aujuhin. Sabar itu ada empat jalan. Nah, aujuh ada 4 jalan. Pertama, sabrun alal faraidi. Sabar atas mengerjakan keperduan-keperduan. Itu pertama. Jadi bila kita mengerjakan yang wajib kada sabar, jaga tak salah-salah tuh. Kada kawa juga kita beribadah tuh kada sabar. Jadi sabar beribadah wajib, hukumnya wajib. Sabarnya mengerjakan ibadah itu jadi wajib juga sama hukumnya. Sembahyang duha sunnah hukumnya. Bersabar menggawe duha tetap wajib. Jadi kesabaran itu hukumnya wajib. Yang kedua sabrun 'alal musibah. Nah, sabar ketika dapat musibah. Yang ketiga sabrun 'ala adzan nas. Sabar menahan gangguan manusia. Kada melawan di kita. Yang keempat sabrun 'alal faqri. Sabar atas ketidakcukupan dalam hidup. Nah, atas kepakiran dalam hidup. Jadi 4 macam. 4 macam pembagian sabar yang kita terima, yang kita jalani. Fasabru, maka bermula sabar 'alal faraidi, atas mengerjakan keperduan-keperduan, itu adalah taufiqun, orang yang ditolongi oleh Allah. Nah, jadi bila kita tuh kawa sabar mengerjakan keperduan, itu adalah pertolongan dari Allah, orang yang ditolongi oleh Allah. Wasabru 'alal musibati, dan bermula sabar ketika dapat musibah pang masubatun, orang yang banyak diberi pahala oleh Allah. Nah, masubah banyak diberi pahala oleh Allah. Wasabru 'ala adzan nas, dan bermula sabar atas gangguan manusia, kada melawani, kada balawanan aja kita. Mahabbatun, ciri dapat kecintaan Allah. Nah, diganggu orang berdiam ya kada melawan aja. Ini ciri orang dapat kecintaan Allah taala. Nah, ini. Wasabru 'alal faqri bang, dan bermula sabar atas ketidakcukupan dalam hidup, ridallahi taala, ciri orang yang diridai oleh Allah. Makan kada baiwak kada apa-apa, asal ada beras saja. Makan kada benasi kada beberes kada apa-apa, ada lapat setangkup sama aja. Nah, ya kalau kada apa-apa, ridho aja tuh. Kada yang hamuk-hamuk tuh kada. Nah, atau lapat apa ada gumbili bajarang, jarang gumbili. Hari-hari gumbili bajarang, disati pulang gumbilinya. Semalam bajarang sudah sati pulang, tatak-tatak cucuk-cucuk di mana mainnya. Sabar. Wa qala alaihi salatu wasallam, Nabi kita bersabda pulang. Nah, jadilah apabila kita dalam kepakiran bersabar, ciri Allah ridha. Bila diganggu orang kita sabar, ciri Allah cinta. Nah, kenapa kau sabar aja? Nah, itu bang tadi ini mudah kita menggawe sabar bila kita bujur-bujur memahami sifat 20. Nah, itu. Wa qala alaihi salatu wasallam, Nabi kita bersabda, idza hadasa ala 'abdin musibatun, apabila terjadi atas seorang hamba satu musibah, bi badanihi, di badannya,
au malihi, di hartanya, au waladihi, di anaknya. Dapat musibah, badannya kah garing, hartanya kah berkurang atau hilang atau kebakaran misalnya, au waladihi atau anaknya garing kah apakah? Nah, pastaqbala dzalika bisabrin. Pastaqbala, maka inya menghadapi dzalika semua itu bisabrin jamilin, dengan sabar yang elok. Sabrin jamil. Sabar yang elok tuh artinya ilok tuh bagus benar sabarnya itu nah. Ada yang mamuk-amuk, sabar benar orang itu ilok tuh. Nah, sebab makanya bila kita tuh baca ramin lah dalam keadaan kada sabar, buruk rupa walaupun orangnya bungas. Tapi baca ramin ya waktu ke dalam keadaan kada sabar, lihat ya muhanya tuh kayak Pak. Jadi yang asli si buruk muka itu adalah ketika orang kada sabar. Nah, maka orang sabar itu elok rupanya, maka disebut bisabrin jamil namanya. Nah, orang tadi menghadapi akan semua itu bisabrin jamil. Mau sabar dengan sabar yang elok, apa hasilnya? Istahyallahu yaumal qiyamah. Malu nanti Allah Ta'ala pada hari kiamat. Allah Ta'ala yang supan pada hari kiamat. Ayyan saba lahu mizanan, bahwa Allah mendirikan untuknya satu timbangan. Artinya orang tadi kada ditimbang. Nah, supan Tuhan, ya Tuhan ini orang nih penyabaran benar di dunia. Aku hendak menghitung inya, jangankan menghitung, mandiri akan timbangan sagan menghitung inya kan kada. Artinya manajak sarubung sagan mencatatnya kan kada. Apalagi menghitung-hitung. Supan aku ya Tuhan. Nah, au yansura lahu diwanan, atau Allah hendak mengampar satu pengadilan sagan kita, kada juga. Nah, artinya untuk kita khusus kada ada panitianya. Nah, bigiri hisab langsung. Nah, jadi amalan bigiri hisab kada melalui kepanitiaan, ya sabar. Amun orang kada penyabaran, melalui timbangan. Hadang duduk ya. Melalui antrian pulang. Maka nyata ditimbang dan antri pulang. Mahadang antrian kita hendak dihisab itu gin sampai-sampai berucap, ya Allah mungkin cara lawasnya mahadang nah masukannya dulu ke neraka sekali. Nah, saking luar biasa pahit dan pedih dan sengsaranya menunggu antrian dihisab. Padang masar tuh kada seberatan satu-satu masuk ikung nih makin banyak makin dugel orang di dunia, makin lawas anunya hisabnya. Yang kita mahadangin ini dalam keadaan luar biasa payahnya, maka macam-macam tingkah lakunya kena. Ada yang kaya warik, ada yang kaya musang, ada yang belidah dua, macam-macam. Nah, mahadangi gitu nah. Mahadangin ini sampai-sampai berputus asa berucap, ya Allah masukkan sudah ke dalam neraka sudah sekali. Nah, dikiranya saku nyaman, padahal banget lagi di neraka itu. Nah, ini tamat lah. Nah, tamatu fi'il madi artinya tamat. Alhamdulillahilladzi arsala di dalam bacanya. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda. Nah, itu kita baca yang di dalam tunawahada akhiru ma yasarallahu ta'ala bi hadzal kitab walhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula anna hadanallah. Alhamdulillahi awwalan wa akhiran wa batinan wa zahiran ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi jalal wajhuka wa wa'zimi sultanika wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatimin nabiyyin wa imamil mursalin wa habibi rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa ala alihi at-thayyibin adh-dhahirin wa ashabihi al-baratil akramin wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah sambungan kitabnya, naran kitabnya Risalah Mudzakarah Ma'al Ikhwan yang penyusunnya Habib Abdullah Al-Haddad. Nah, kitab itu kena insyaallah dibagikan gratis lah ya kalau apabila membaginya waktu dimulai pembukaan kitab tersebut insyaallah. Jadi bila inya turun bisa dapat, bila kada turun bisa dapat juga bila ada lebihannya kitabnya ya kalau bila mampas lebihannya 100 lebih oleh. Nah, 100 ada ya. Nah, orangnya 50 aja lebihan banyak. Mun orangnya 1000 nah kurang ya lah. Jadi kitabnya itu dibagian gratis karena ada yang menukarkan sudah kitabnya tuh nah. Yang mendonasi ada sudah. Insyaallah membaginya belum lagi karena kitabnya belum datang seberataan gitu nah. Jadi dibaginya kena ketika memulai pembukaan kitabnya itu langsung dibagi di situ. Dibagi di tempat di pengajian. Nah, insyaallah
Naran kitabnya tadi Risalah Mudzakarah Ma'al Ikhwan. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kun wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.